Napno ni Zacarias nga ama ni Juan iti Espiritu Santo ket impadto na. Madaydayaw ti Apo a Dios ti Israel. Sinarungkaran na dagiti tattao na ket sinubbot na ida. Inikkan na tayo iti maingal a mangisalakan a nagtaod iti kapututan ni David nga adipen na. Nabayagen nga imbaga na daytoy babaen kadagiti nasantuan a propeta na. Inkarina nga isalakan na tayo kadagiti kabusor tayo. Ken iti pan nakabalin dagiti amin agumurgura kada tayo. Inkarina met akaasyan na dagiti amma tayo. Ket laglagipen na tinasantuan atulag na ti sinapataan na akari ken ni Abraham nga ama tayo. Nga ispalin na tayo kadagiti kabusor tayo. Tapno awan buteng tayo nga agserbi ken kuana. Ket nasantuan ken nalinteg tayo iti imatang dagiti amin nga aldaw iti panagbiag tayo. Ket si kaanak ko, managanan kanto ti propeta ti Dios akangatuan, taumununa kanto ngem ti Apo, tapno isaganam ti pagnaan na, ket ipakaammom kadagiti tattao na a maisalakan danto. Babaan ti pannakapakawan dagiti basbasol da, naasi ken naayat ti Dios tayo. Paleggakan nanto ti init ti pannakaisalakan tayo, ket manipod sa dilangit, silnagan na dagiti adda iti nasipnget nga aniniwan ni patay, ket iturong na dagiti addang tayo iti dalan ti kapya. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Nga ibusan di ada nya Advent candle tayo, di Advent treat. Kahit na nga sa uwan, Christmas gaminan maudin nga masinjan dayta. Into no rabi ikahanton may masinjan maipaigid ton iso nga naibusan. May Christmasen. Kitain nyo ni Zacarias. Idi tinapasamak kanyanan, di mo't no malagip tayo isuna ti nabunot nga nang sendi ti insenso iya altar. Di agserserbi isuna. Nagkabayatan ti panang sendi na iso da dyan nagparang ti anghel. Anya ti kuna ti anghel keng kuana agsikugto ni bakit mo. Kuna tayo idi dayta ti Ebanghelyo after 50 years, approximately after 50 years nga kararag ti agasawa nga nalinteg ni Zacarias ken Elizabeth. Nasingpet da agasawa, makadiyos da, handa nga aganak. After 50 years inikkan na ti anak. Iso da dyan iso nga baketan ni Elizabeth nga asawa na. Kaya di kunan ni Zacarias han nga mamati, tabakbakitanan, nakabaybayag da nga nagdendenan. Kanya ti kunana, kas ano nga maaramid da ito'y, idinto ta baketan, Lopez Pai, ni bakit ko kunana. Anya ti kunati anghel, hang ka mamati Zacarias, hang ka mamati Zacarias, agumel kanto, nya, agumel kanto, dahil baga nga panagana na ti Juan, agingga nga matungpal amin dagitoy. Kitaptan naganak ni Elizabeth ang napandad pinakugit, idi pinanaganan ng ti Juan, nagsublin dayjay sa una, panagsauna. Kaya di nagsubli ti panagsauna, napno ti Espiritu, iso nagkanta. Anya ti kunana, madaydayaw ti Diyos nga Israel. Blessed be the Lord, the God of Israel, for He has come to His people and set them free. Kunana iti English dayjay. Nakanayon di kararag, may kami di prayer book dayjay. Kanainday dayaw na, ti Diyos ta apayan, napno ti Espiritu Santo. Kastamo ni Maria, malagip yun ni Maria. Idi na pan na sinuknalan, gapot imbaga na nga, kasano nga mapasamak kanyak daytoy, kamaysa ak abirhen. Haan na nga imbaga nga, haan nga mabaling nga pasamak. Idi na amuan ng birhen, malagip mo ni Elizabeth nga kasinsin mo, napan na dinanon. Nakita na ni Elizabeth nakita na ni Maria, nagkutijay ubing ijityan na, si kati kagasatan kadagiti amin ababai, kuna ni Elizabeth ken ni Maria. Idinanggag ni Maria dayjayan, nagkantamot, anya ti kanta na, toy puso ki daydayaw na, so dayjakan kantaan tayo. Napno ti Espiritu ni Zacarias, napno ti Espiritu ni Elizabeth. At dapay may nga nakakita kin ni Apo Jesus nga napno ti Espiritu nagkantamot. Sino dayjay? Idi idaton da ni Apo Jesus ijay templo ni Simeon nga nagururay ijay templo nga kunana no mataya kun no makitak ti Mesias ti mangisalakan.
di nakita na intag ay nati ubing ko na mabalinan nga toy adipon mo. Nagkanta mo ni Simeon. Iso dagitoy talon ni Zacarias, ni Maria, kin ni Simeon. Napno dati Espiritu, napno dati Espiritu, nagkantada. Inday-dayaw dati Diyos. Dahil ti nagpapadaan da dagitoy. Kinagmayat ka da Maria, kini Simeon, tani Jesus, ngam uray pa ino ni anak na, nga ni Zacarias, mat uray pa ino ni anak na, nagkasjayan na, ngam agturong laeng kini Apo Jesus. Kanya ti mayat nga pampanunutan tayo dito'y kakabsat. Datayo, no mari na tayo ti kaadda ni Apo Jesus kanya tayo isu dayjay ti puso tayo agkankanta iti rag-o. Isu nga ure dayjay kankanta tayo. Isu nga ti lubong agkankanta. No kitaan nyo ti lubong adda caroling, Christmas program, agkankanta tayo, nagadu nga Christmas song, tintero asa nga lubungan, Christmas song. Diyak amumag kadagiti daddo mga kakabsat ti sa balit pamati ka adda mo immuna ti Christmas dan inya nga patukarin datatan. Adda dagiti immuna ti Christmas da adda mo sa balit ti Christmas da. Inya nga patukarin datatamot baka ti met patukarin datatan ti immuna adan ka agbabawi kayo na simana magkanyadan at immuna da garod. Nalaki di tayo mo makwestyonaran no nya dijay liturhiada. Ngam da tayo, iti sa nga lubungan, agkan-kanta, joy to the world, the Lord has come, kunana da jay. Anya da kan kanta tayo, anya na ang Pasko ay sumapit. Nagmasla ti lubungan, sa nga lubungan, kan-kantaan na, dayjay kumati attitude, dayjay kumati ragpo tayo, taapaya, ni Maria, ni Simeon, idiintag ay na, nagkantada, tirag-o, gapota, adda ti Jesus kanyadan. Ni met Zacarias, napnap no ti Espiritu, nagkanta. Iso da ti kanta na tatanga ko na, madaydayaw ti Diyos ti Israel. Ngam kalpasan na daytoy ni, ay sakbay na daytoy, no lagipon tayo ni Zacarias, nagumel. Kung i-discuss ko nga pampanunutan nga kanayon, ni Maria, imbagan ti anghel, nga naganan, agsikog kanto, idi ko napan na binisita ni Elizabeth, di kanta ni Maria, nanumo nga ubing, awan ti adal na nga ubing, ngam idi agkanta ni Maria, nagunag di di ibagbagana, amunan ti istorya, nga impaltiing nan, marpuog to dagiti na bilag, dagiti na nang mawarawaradan to. Api nagsirib mo nga sigod nagsirib mo ni Marian. Nangalaan na, iso ti kung kunak, siguro nagparparang ti anghel. Intultuloy na tinagparparang kin Maria, ngam dayjay la tinaka-record, apaya, imbagbagana no, inya ti misyon, dahito anak na amang isalakan. Kastamo ni Zacarias. Di nagumal ni Zacarias, ay nga tatinobubra na alangan nga hanga nagparang ti anghel kanyanan. Haan na nga tanga pinaluap. Dahito anghel, tapno maawatan ni Zacarias, no apay nga agsikog ni bakit na. Iso di nagkanta ni Zacarias, di same DJ ko na, di content, agpadaan ti content ni, di kanta ni Maria, ken kanta ni Zacarias. Nga niya di jay, marpuog to, dagiti kabusor, abakan na tayo, agbalay ginto. Ngam dahito ko na ni Zacarias, adda sa bali nga meaning na niya ti kunana maisalakan to dagiti tattao ti panunot dati pan nakaisalakan ijay mangabak dati pika kin gayang ripuugan da dagiti natuturay nga nasyon. Ngam ko na ni Zacarias dito yan, maisalakan to dagiti tattao babaan ti pan nakapakawan ti basol. Ni Jesus laeng ti mga ramid dayay sa bali dayay nga kantana. Iso nga pampanunutek nagparparang siguro ti anghel. Para kanyak laeng Nagparparang siguro ti anghel met laeng ken ni Zacarias nga intultuloy ta ilawlawag na no anya ti panggep. Kabayatan ti panagumel na nagparparang siguro no anya ti panggep no apay nga nagsikog ni bakit na nga baketen Sapay Lopez. Kaya nasaya at launay, di jay, dinenggag naman ti anghel. Katatamot ko na tayo.
In silence, idinagumal ni Zacarias. Anya mo ti kinarakararag na. Malaksid ti kunak nga imba nagparparang ti anghel. Anya mo ti indaw dawat na nagyamang ka di kini Apo Diyos. Ta naganak mo ilaeng. Bakit na? Nagyamang ka di ti awin kini Apo Diyos. Ta nagparang ti anghel king kuana. Kung anya mo dagiti indaw dawat na. Kinonkonbenser ka di di anghel nga awaten nan. No mampayawanhan nga mamati. Di dyan akasla siya para kanyak laang dati hanga kanayon iti panursuro ngam di pampanunutek laang no daduma kakasla anya ti inobrana. Kasi magkanya tayo. Iti panagulimag tayo anya mo't di ayar aronga ang di puso tayo. Ano agulimag tayo nga agkararag. Anya mo't ti nga hantay nga agsasao. Hantay dumaw-dawat, hantay agyamyaman, hantay nga anyaman, agkidkid daw ti anyaman, no agulimag tayo, iti puso tayo nga agkararag, anyaman ti ibagbaga ti Diyos kanya tayo. Tata, kuna tayo, ag-Christmas tayo, rambakan tayo ti Paskuan, ado ti artificial nga pangrambak tayo tapno pumintas, Christmas light, Christmas tree, lanterns, tuktukar, external amin dagitoy. External amin dagitoy. Makatulong nga ano, makakita ka palagipan na ka. Ngam ti adda nga kaipapanan na no mabigbig mo nga ni Apo Hesus, dinanon na ka, ket isumet ti agbalin akang runaan iti biyag mo. Ngahaan nga sa bali, no hamo nga kabaalan nga isukat ni Apo Hesus iti material abanag. Hamo mabali nga iti sukat iti turaywan no pa nakaidaydayaw. No kabaalam ni Apo Hesus nga bigbigan ti ayat na sakripisyo na nga dimanon kada tayo tapno isalakan na tayo itanok na tayo nga rudan ta nakalumlum tayo ti basol inaun na tayo dahitan ti ragsak nga tayo mailadawan dahitan ti ragsak nga pulos nga haan nga masukatan dahitan ti kung kuna tayo nga napno tayo mo ti espiritu gapo ta mabigbig tayo nga adda ti Diyos kada tayo dahil ti ragsakan tayo mailadawanan. Sa balin sa mga espiritu gamin ti mangluglugan ka na tayo. Dahil tayo sa mga espiritu ti kinatangsit, espiritu ti agom, espiritu ti tubay to, espiritu, paano niya ti espiritu ti kayayaw. Dakes ng espiritu nga tana. Kano mabigbig tayo nga ni Apo Hesus kanya tayo agragrag-on. Awanan ti birukan tayo pa. Ti puso tayo agkan-kantan. Kano agkan-kanta ti puso tayo, agkan-kantan iti rago, anyamat ti aramiden tayo, anyamat ti misyon tayo nga rod. Sang kakunak nga ulitan nga kang kanayon. Ni Apo Hesus rambakan tila ang di pa nakayanak na. Ngam ti pagbiyagan ni Apo Hesus kada tayo, dato'y puso tayo, datayo ti mangibiyag ti espiritu na. Datayo ti mangipakita kadagiti tattaon, nga mangiparit na kadagiti tattaon, nga God exists ko na nadayjay at the Diyos. Kasano pa nang ipakita? Ipaay mo nga rod ti ayat, kinapudno, addaan namnama, pamakawan no nagbasol ni kapsa mo. Ngam no ti priority tayo pailaan ka, dahil ta pailaan nga regregalaw na sakit na kamuta, hanga nasaya at tarigalaw, anya ti ramidem garod, ala ko marinigalwan da ka ti t-shirt ka hanga umanay ta na ilat pagan anom garod. Iregalom mo ten nga mo ipakpakita din ang tantano adda dagiti taga Salcedo kay isingerda dayta inted ko kini Father dayta isingerda ang garod nga umanay ta butsyugak nga rod kay sakristan ko kokotong di pagkisukan niya na hindi kung kunana dayta ka haanen nga dagiti uwan makatulong dagito regalo dagiti externals ngam ti pakakitaan nga Emmanuel God is with us. Babaanan akada tayon. Ipari na tayo kadagiti kakabsat nga adda Diyos. Ipari na tayo kadagiti kakabsat nga sibibiyag ti Diyos. Babaan king ka. Taayat mo. Tatulong mo. Takinaman ang nga asim. No sino ka nga agbibiyag. Mabalimot no kalaban na ka ni Apo Diyos, mabalim mo mga ipari na kadagiti at tao, nga adda demonyo. Daapaya, chismosa ka lang arudan, agom ka pa'y, managisupot ka pa'y, nga di ka pa impakpakada, ala ko rimaong ka lang arudan.
Adda demonyo nga kaaruba ko na kabagyam ni demonyo ko na daghaan datay kumaa sino nga ti mangipari na datayo ako mati mangipari na nga adda ti Dios. No kumano mariri na tayo nga napno tayo mo ti Espiritu Santo na di puso tayo kaagragrag o isuday jay agkan-kanta kumamo di puso tayo ala uri sintonadon basta di puso tayo kaagragrag o no ang kay mamati kadagita kan kanta mangkumpos kayon da kay mula mangkantan da barbaring sumuro tagakadwayo hindi jay nga agragrag o ngam tibiyag tayon iso maagragrag umat nga mariri na da nga adda Dios iti aglawlaw tayo daytan ko man anya pay biruken tayo nga Christmas anya pay ti biruken tayo nga Pasko mano nga tawon nga ramrambakan tayo adda mangramrambakan nga 80 tawon na nga mangramrambakan no ditay payla na ipari na nga ti Dios ka adda kada tayo ka ditay payla na ipari na sa bali kawaw to payla na Christmas tayo mati pampanunutan tayo payla ti Christmas ka siyak mamati anyamot ti mapasko ak anyamot ti maalak anya di mo pay napadasan mga imburay tabi